Horas ma hubanta haganupan bapa inang, paima ipungkah hita lahoanta bani sadari on, dear parlobei ma pindahi hita harajaon ni Naibata, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, simada goluh nami, na mambere ari na bayu bennami bani sogod ni ari on. Paima ilangkahkon hanami, paima ihorjahon hanami pargoluhon nami bani sadari on Tuhan, ase hata-Mu ma na parlobei ipindahi hanami, ase hata-Mu Tuhan na gabe tungkot pakon tadah ni partonduyon nami. Ajari Ham hanami Tuhan, marhitei Tonduy-Mu na pansing in. Ibagas Jesus Kristus tarpuji ma Ham. Amen. Bapa inang hita haganupan, hata ni Tuhan banta bani sogod ni ari on, ibuat humbani kitab Jesaya, bindu 47, ayat 13 das hubani ayat 14. Dear bapa inang, ase ibasahon hanami sandiri hunjon, Jesaya 47 ayat 13 das hubani 14. Sonon ma na tarsurat ijai: Lojani in ho, ibahen buei ni sipodahi ho. Jongjong ma tongon sidea mangurupi ho, sisibari langit ai, na mardiateihon bintang-bintang ai, na pabotohkon aha na sihol roh bam bani ganup poltak ni bulan. Tonggor ma songon tompoh-tompoh do sidea, siboiskonon ni apuy, seng tarpaluas sidea dirini humbani gara ni apuy. Ai apuy ai sedo bahen pandadangan ai, sedo apuy tataring ai, na boi sidohoran. Amen, ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan, na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Jelas do bapa inang bahwa renunganta on, kitab Jesaya on, bagian na paduahon ai ma Deutro Jesaya. Jelas bahwa Deutro Jesaya menggambarkon bahwa bangsa Israel ai ibagas pembuangan Babel. Tapi bapa inang, anggo bani bindu 47 on jelas do, ternyata Naibata sihol paluahkon bangsa ai humbani pembuangan ai. Janah bani judul perikopni pe ihatahon do ijon uhum bani Babel. Tontu Naibata domma mambere singat-singat janah laho manguhum hubani bangsa Babel ai na laho paluahkon bangsa pinilihni. Halani ai do bapa inang, anggo ibasa hita bani ayat 1 das hubani ayat 4, das hubani ayat 12, ijai Naibata domma patorangkon sonaha rencana ni Naibata hubani bangsa Babel ai. Janah jelas do ihatahon homa bani ayat 13 on. Ternyata na pentar sipodahi ai pe sihol imusnahkon Naibata do. Bani ayat 13 on ipatorang do adong do bani bangsa Babel ai sipodah. Jongjong ma tongon sidea mangurupi ho, sisibari langit ai. Artini adong ijai peramal hagoluhon, peramal keselamatan. Tapi bapa inang, peramal ai pe akan dihancurkan oleh Tuhan, oleh apuy nini tene. Ya, apuy ai sedo bahen pandadangan ai, sedo apuy tataring ai, na boi sidohoran. Ya, jadi apuy Tuhan ai bapa inang akan manguhum, menghancurkan bangsa ai, terkhusus adong ijai peramal-peramal bani bangsa ai tene. Ya, sehingga marhitehon ni uhum na ibahen Naibata hubani bangsa ai bapa inang. Ya, tontu maluah ma tongon holi bangsa pinilihni ai humbani pembuangan Babel ai. Ya, jadi jelas do bapa inang, anggo bani sebelum ni ayat ni teksta on, jelas do bahwa Naibata domma manringis hubani Babel, ingin menghancurkan, ingin menghukum Babel ai. Domma berubah ia, domma ingin menyelamatkan bangsa na hinaholongonni ai. Tontu bapa inang, bani goluhta on, kita juga pernah merasa terbuang. Mungkin suatu saat ini juga kita merasa terbuang, bapa inang. Tapi jangan khawatir. Ternyata Allah memperhatikan kita. Allah akan memelihara kita. Ya. Mungkin dalam pembuangan on, di situasi kita dalam pembuangan, mungkin buei do na iandalkon kita. Banyak yang kita andalkan dalam kehidupan ini. Tapi mari Bapa Inang, itu kita bakar. Ya. Ada apuy Naibata na laho mambakar kuasa-kuasa na legan, kuasa-kuasa ni sibolis na iandalkon kita ai. Halani ai Bapa Inang, ternyata buei do kuasa-kuasa ni tanoh on. Tapi na paling markuasa bani goluhta on, pitah kuasa ni Naibata. Sehingga Bapa Inang, mari, ya, adong do apuy ni Naibata ternyata na laho menghanguskan, na laho mangagohon, ya, haganupan penguasa-penguasa na i dunia on. Jadi Bapa Inang, mari, mungkin buei do na laho ihaporseai hita bani goluhta on, mambaen hita tambah makmur bani goluh on, ase maju goluh on. Tapi Bapa Inang, Naibata akan manringis hubani siparpoda-siparpoda ai nini tene, hubani peramal-peramal ai. Jadi Bapa Inang, bani ari na bayu on, mari baen hita ma Naibata sebagai batar-batarta, halani Naibata akan menyelamatkan kita dalam situasi apapun dalam kehidupan kita. Mungkin saat ini kita merasa terbuang songon bangsa Babel ai, tapi Tuhan akan mengangkat kita dari keterbuanganta ai, Bapa Inang. Mungkin halani sitaronon, halani naborit, mungkin halani kuasa-kuasa si jahat, sipata mambaen hita terikat, Bapa Inang. Ketika kita datang kepada Tuhan, Tuhan akan membakar, Tuhan akan menghancurkan segala yang mengikat kita itu, Bapa Inang, jikalau kita memanggil nama Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan, bani hata-Mu. Tongon Bapa, Engkau berkuasa untuk membakar haganupan kuasa-kuasa bani bangsa Babel ai, Tuhan. Halak na peramal ai, Tuhan, siparpodah na kahou ai, Tuhan, Engkau membakar, menghancurkan mereka. Tongon Bapa, hanami pe sipata bani goluh on, buei do na mungkin mengikat hanami, Tuhan, bahkan na laho mangago hanami. Mungkin Tuhan ibagas hamarsikon, mungkin merasa terbuang hanami, Tuhan, halani buei ikatan-ikatan, mungkin halani sitaronon naborit pakon na legan. Tapi Bapa, ketika kami memanggil Engkau, Engkau akan menyelamatkan kami, Engkau akan membakar semua yang mengikat kami itu, Bapa, sehingga maluah hanami humbani pembuangan in. Terima kasih Bapa, ondos Bamu ma pargoluhon nami bani sadari on. Marhitei Jesus Kristus tarpuji ma Ham. Amin.